میرے پاس تم ہو. You are the only one I have. I have only you. تم اسے پاگل پن کہتے ہو، میں اسے محبت کہتا ہوں. You call it madness. I call it love. مجھے ایسے نہ دیکھو، کچھ ہوتا ہے. Don't look at me like that. It tickles my heart. Don't look at me like that. It gives me goosebumps. اس کے ہونٹ گلاب کی پنکھڑیوں جیسے تھے. Her lips were like rose petals. میں تمہیں سر سے لے کر پاؤں تک پیار کرتا ہوں. I love you from head to toe. دل دنیا کا سب سے جانا مانا محبت کا نشان ہے. The heart is the world's most well-known sign of love. محبت کسی وقت بھی ہو سکتی ہے. Love can catch you anytime. وینس محبت کی دیوی کے طور پر مشہور ہے. Venus is famous as goddess of love. یونانی کیوپڈ کو محبت کا دیوتا سمجھتے ہیں. The Greeks consider Cupid as god of love. کاش ہم دونوں دنیا میں اکیلے ہوتے. Would that two of us were alone in the world. I wish we were alone in the world. کاش کہ تم ابھی آ جاؤ. Would that you would come right now. I wish you were here right now. محبت آنکھوں سے شروع ہوتی ہے. Love begins from eyes. مسکراہٹ محبت کا آغاز ہے. Smile is the beginning of love. سرخ گلاب بھی محبت کی علامت ہیں. Red roses are also symbol of love. 143 تم سے پیار کرتا ہوں کے لیے استعمال ہوتے ہیں. 143 represents I love you. تاج محل محبت کی ایک منفرد یادگار ہے. Taj Mahal is a unique monument of love. تاج محل دنیا کے 7 عجوبوں میں سے ایک ہے. Taj Mahal is one of the 7 wonders of the world. شاہ جہاں نے ممتاز کی یاد میں تاج محل تعمیر کروایا. Taj Mahal was built in the memory of Mumtaz by Shah Jahan. ویلنٹائن ڈے ہر سال 14 فروری کو منایا جاتا ہے. Valentine Day is celebrated on 14th February every year. پیار کرنے والے ویلنٹائن ڈے پہ ایک دوسرے کو پھول اور تحائف دیتے ہیں. Lovers give flowers and gifts to each other on Valentine Day. ویلنٹائن ڈے محبت کی تجدید کا دن ہے. Valentine's Day is an event for reaffirmation of love. اس کے رخسار سرخ سیب کی طرح دمک رہے تھے. Her cheeks were glowing like a red apple. اس کے دیکھتے ہی میرا دل دھڑک اٹھتا ہے. My heart starts pounding to see her. وہ بولتی ہے تو کانوں میں رس گھلتا ہے. Her voice creates melody. Her voice is melodious. محبت ایک سحر کرنے والی خوشبو ہے. Love is an alluring fragrance. وہ میری روح تک اتر گیا. He has penetrated in my soul. محبت کا کھیل 2 لوگ کھیلتے ہیں اور دونوں جیت جاتے ہیں. Love is a game that two can play and both win. وہ کتنی خوبصورت ہے. How beautiful she is. How awesome she is. تم دنیا میں سب سے خوبصورت ہو. You are the most beautiful one in the world. میں جب تمہارے بارے میں سوچتا ہوں تو مسکرا دیتا ہوں. When I think of you, it makes me smile. Your thoughts make me smile. خوبصورتی دیکھنے والے کی آنکھ میں ہوتی ہے. Beauty lies in the eye of the beholder. انسان اپنی پہلی محبت نہیں بھلا سکتا. A man cannot forget his first love. جو دل میں ہے کہہ دو، ہو سکتا ہے دوبارہ موقع نہ ملے. Say whatever you have. Maybe you never find a second chance. میں تمہارے لیے آسمان سے تارے توڑ کے لا سکتا ہوں. I can make the impossible possible for you. چاہے کچھ بھی ہو میں اسے حاصل کروں گا. Come what may, I will get her. پیار ایسی چیز نہیں ہے جسے تم تلاش کرتے ہو، بلکہ ایسی چیز ہے جو تمہیں تلاش کرتا ہے. Love is not something you find. Love is something that finds you. میں تمہاری محبت کی وجہ سے جی اٹھتا ہوں. I feel myself alive due to your love. میں تمہارے متعلق سوچنا نہیں چھوڑ سکتا. I cannot stop thinking about you. قسم کھاؤ تم میری ہو. Promise me you are mine. چاہنا اور چاہا جانا ایک قدرتی جذبہ ہے. To like and to be liked is a natural feeling.
दिलो नजर के रिश्तों की अहमियत से इनकार नहीं किया जा सकता। The importance of heart and sight relations cannot be denied. असली मोहब्बत वो है जो पहली नजर में हो जाए। Real love takes birth at first sight. तुम्हारे चेहरे पर नजर नहीं टिकती। No sight can withstand your beauty. मोहब्बत में जान दे भी सकता हूँ और ले भी सकता हूँ। I can do anything in love. Life is worthless in love for me. मैं उसके साथ डेट पर जाना चाहती हूँ। I want to date him. अगर मैं जानता हूँ कि मोहब्बत क्या है तो वजह तुम हो। If I know anything about love, it is because of you. If I have learned something about love, you are the reason. तुम मेरी रूह की साथी हो। You are my soulmate. मोहब्बत में एक दूसरे के बहुत पास रहने को दिल करता है। You feel like being together in love. तुम्हारे बिना कुछ भी अच्छा नहीं लगता। Nothing attracts me but you. मोहब्बत खुशी देने वाला एहसास है। Love brings pleasure. तुम जैसा कोई नहीं। No one is like you. मैं आशिक हूँ, आवारा नहीं। I am a true lover, not a flirter. मुझे याद ना आया करो। Don't come to my thoughts. तुम नहीं तो कोई नहीं। Nobody can replace you. If you are not there, nobody else will be there. मोहब्बत के लिए खुशी खुशी सूली पर चढ़ना पड़ता है। Even gallows are accepted happily in love. मैं कितना खुशकिस्मत हूँ कि तुम मेरे साथ हो। How lucky I am to have you by my side. मोहब्बत में हाजिर दिमागी भी काम नहीं देती। Wit becomes witless in love. काश के मैं उसे दिल की बात कह सकता। I wish I could tell her my feelings. Would that I could tell her my feelings. काश के वो मेरा होता। I wish she were mine. Would that she were mine. मुझे वो ना मिला तो मैं मर जाऊंगी। I will die if I don't get him. मैं पाकीज़ा मोहब्बत का कायल हूँ। I am an advocate of platonic love. इश्क में इंसान सोचता कुछ है और होता कुछ है। Intentions never accomplish in love. मुझे उसके अलावा कोई दिखाई नहीं देता। I don't see anyone but her. खूबसूरत चेहरे के लोग दिल के भी खूबसूरत होते हैं। Beautiful faces have beautiful hearts. Beautiful hearts lies in beautiful people. जो लोग मोहब्बत नहीं करते वो हमेशा नामुकम्मल रह जाते हैं। Those who do not love remain incomplete forever. वो उम्र के इस हिस्सा में थी जहाँ बदसूरती का सवाल नहीं उठता था। She was in such a phase of life where only beauty prevailed. जवानी और मोहब्बत लाज़िम और मलज़ूम है। Youth and love are part and parcel. मोहब्बत सोच समझकर नहीं होती। Love cannot be made intentionally. मोहब्बत दुनिया भुला देती है। Love makes you forget the world. मोहब्बत कमजोरी है कि ताकत। Is love a weakness or strength? उसकी एक झलक ने मुझे दीवाना कर दिया। Her one sight made me crazy. मैपल लीफ जापान और चाइना में सबसे कदीम मोहब्बत का निशान है। The maple leaf is also an ancient symbol of love in Japan and China. वो खूबसूरत होने के साथ ज़हीन भी है। She is beautiful as well as intelligent. मोहब्बत एक बकवास काम है। Love is nonsense. मोहब्बत एक शराब का नाम है। Love is an illusion. मोहब्बत एक आर्जी जज्बा है। Love is a momentary feeling. क्या मोहब्बत सिर्फ जिस्मानी कशिश का नाम है? Does love only a physical attraction? नहीं, मोहब्बत तो एक रूहानी जज्बा है। No, love is a spiritual emotion. मोहब्बत जीने की एक बड़ी वजह है। Love is a big reason for living. मोहब्बत करने वालों का दिल आम लोगों से बड़ा होता है। Lovers have a big heart than others. प्यार करने वाले कभी किसी से नहीं डरते। Lovers never get scared of anybody. मैं अब तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता। Now I cannot live without you. मोहब्बत एक तामीरी जज्बा है। Love is a constructive emotion. मोहब्बत इंसान की शख्सियत को संवारती है। Love embellishes the personality of a person. मोहब्बत से चाहे आप खुद को संवार लें या तबाह कर लें, ये आपके हाथ में है। It is in your hand to use your love for your betterment or destruction. Love can be used either for betterment or destruction.